Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Welcome to Derry'nin ikinci bölümü olan Düşünme ve Karanlığı masaya yatırıyoruz. Eğer birinci bölümdeki sinema katliamının sadece bir başlangıç olduğunu düşünüyorsanız sıkı durun. Çünkü bu bölümde korkunun şekli değişti. Derry hava üstündeki o askerler gecenin köründe neden ormanı kazıyor? Dick'in bu kazıdaki gerçek rolü ne? Dick orada olması ve Pennywise'ın yerini eliyle koymuş gibi bilmesi Stephen King evrenindeki en büyük kesişim olaylarından bir tanesidir. Bu durumun arkasındaki neden ve geçmişi özellikle bu video için ve özellikle hikayeyi hiç bilmeyenler için çok önemlidir. Ve en önemlisi çocuklar neden uyanıkken bile kabus görmeye başladı? Bu bölümde Stephen King evreninin en karanlık sırrı olan korku silahı teorisini ve bu operasyonu tüm detaylarıyla inceliyoruz. Hazırsanız Derry'nin karanlık sularına dalalım. Ancak video başlamadan önce daha fazla video için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve en önemlisi teoriler için yorumlarda fikirlerini belirtmeyi unutma. Katıl üyesi olarak kanala destek verebilir ve en önemlisi videolara daha erken erişim elde edebilirsin. Lafı fazla uzatmadan ben Masalcı Dede, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Askerler Stephen King evreninde askeri müdahaleler yani The Mist veya The Stand'ten aşinayız ama buradaki durum daha çok farklı. İkinci bölümde netleşti ki General Shaw ve ekibi rastgele bir inşaat yapmıyorlar. Onlar Kural Operasyonu adında çok gizli bir görevdeler. Soğuk Savaş senaryosu zaten bu dönemde geçmekte. Yani 1960'larda Amerika, Sovyetler ve Küba ile nükleer bir yarışta. General Shaw nükleer bombadan daha etkili bir şey arıyor. Saf korkuyu. Şimdi korkunun silahlaştırması burada zaten ana tema. General Shaw yerin altında korku yayan bir enerji kaynağı olduğunu biliyor. Amacı Pennywise'i ya da yani onu yok etmek değil, onu kontrol altına almak ve düşmanlarına karşı bir silah olarak kullanmak. Düşünün, düşman ordusuna sadece bakarak onları delirtebilen bir biyolojik yani psikolojik bir silah. Şimdi buradaki Dick'in rolüne odaklanmakta fayda var. Burada özellikle The Shining'in bağlantısı devreye girmekte. Askerler kazı alanını rastgele seçmiyorlar. Dick kötülüğün merkezini hissedebiliyor ve askerler onu bir pusula gibi kullanarak onun yani Eat'in yani meteorun düştüğü yere ulaşmaya çalışıyorlar. Şimdi buradaki sentez çok önemli. Özetlemek gerekirse arkadaşlar, askerler bir canavarla savaşmaya çalışmıyorlar. Onlar Tanrı'yı kafese koyup Soğuk Savaşı kazanmak için onu tasmalamayı planlıyorlar. Ama unuttukları bir şey var. O bir hayvan değil, o kadim bir varlık. Bölümün en vurucu anlarından biri de özellikle Dick'in işaret ettiği yerin kazılmasıyla ortaya çıkan o 1930'lar model arabasıydı. İçinde iskeletler vardı. Peki bu ne anlama geliyor? Şimdi Bradley çetesine odaklanmakta fayda var. Kitapları okuyanlar bilir ki 1929 ila 1930 dönemindeki Derry halkı Bradley çetesinin pusuya düşürüp katletmişlerdi. Bu arada muhtemelen o olaya veya Pennywise'deki önceki beslenme döngüsüne bir göndermedir. Askerler kaynağı bulduklarını sandılar ama aslında Pennywise'in yemek artıklarını bulmuşlardı. Bu sahne bize Pennywise'in Derry'nin toprağına ne kadar derin işlediğini göstermekte. Toprağı her kazdığında altından tarih değil ceset fışkırıyor. Bu kazı çalışması aslında uyuyan devi uyandıran şeydir. Askerler toprağa deştikçe onun uykusunu bölüyorlar ve sızma dediğimiz etki başlıyor. Şimdi gelelim Dick nasıl Pennywise'ın orada olduğunu biliyor. Dick orada olması ve Pennywise'ın yerini eliyle koymuş gibi bilmesi Stephen King evrenindeki en büyük kesişim olaylarından bir tanesidir. Bu durumun arkasındaki neden ve geçmişi özellikle bu video için ve özellikle hikayeyi hiç bilmeyenler için çok önemlidir. Dick'in olayı ışıltı yeteneğidir. Şimdi psikik radar teorisine gelelim. Dick doğaüstü olayları, kötücül enerjileri ve hatta geleceği sezebilen telepatik bir güce sahip. Stephen King evreninde buna Shining deniyor. Kötülüğün kokusu ise dizide Dick'in burnunu tuttuğunu veya tiksindiğini görebilirsiniz. Kitaplarda Dick'in ışıltı seviyesinde kötülüğe fiziksel bir koku olarak yani böyle portakal veya çürümüş et kokusu gibi duyumsamaktadır. Neden o noktayı gösterdi sorusu ise Dick'in oradaki varlığı tesadüf değil arkadaşlar. İşte karakterin geçmişi ve dizideki konumu bu noktada. Kitap yani IT romanında Dick, Derry'deki hava üstünde bir ordu aşçısıdır. Dizide de yani Welcome to Derry'de de sadece yemek yapan biri değil, General Shaw ve ekibi tarafından yeteneği keşfedilmiş özel bir varlık.
Askeriye muhtemelen onun bazı şeyleri önceden bildiğini fark etti ve ya da o teklif sundu, bilmiyorum artık. Bu proje kapsamında yer aldı. Şimdi The Black Spot olayına da bakmak lazım, yani kara leke bağlantısına. Deak'in Derry'deki asıl hikayesi siyahi askerlerin sosyalleşmek için kurduğu The Black Spot adlı gece kulübüyle ilgilidir. Gelecek bölümlerde muhtemelen göreceğiz. Şu an ben onları izlemedim, kusura bakmayın. Irkçı bir grup ki özellikle Pennywise tarafından kışkırtılarak bu kulübü yakacaklar. Dick o yangında ışıltısını kullanarak Will'in babasını, yani ana karakterlerden bir tanesi Will'i kurtaracaktır. Yani Holland'lar Kaybedenler Kulübü'nün var olmasını sağlayan gizli kahramanlardır. Peki arkadaşlar, askerlere yolu gösteren o adam kim? İşte burası Stephen King hayranlarının çıldırdığı nokta. O adam normalde Dick Halloran'dır. Evet, yanlış duymadınız, The Shining'in yani Cinnet filmindeki küçük Danny'nin akıl hocalığını yapan o oteldeki efsane aşçı. Halloran'lar burada ne işi var sorusu ise olay şudur arkadaşlar. Halloran ışıltı dediğimiz psişik bir güce sahip. O bizim göremediğimiz frekansları duyabiliyor, kötülüğün kokusunu alabiliyor. General Shaw ve ordusu ellerindeki teknolojiyle Pennywise'ı bulamıyorlar. Çünkü Pennywise bir tank veya füze değil, o kozmik bir kabus. Bu yüzden ordu Holrain'i bir psişik Geiger sayıcı gibi kullanıyor. Holrain o kazı alanında toprağın altından gelen o saf kötülüğü ve çürümüşlüğü hissedebiliyor ve askerlere burayı kazabilirsiniz direktifini verebiliyorlar. Bu yüzden de Dick ve Holrain ailesi bu noktada hikayenin ana temasını oluşturmaktalar arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş kısım kısım anlatacağız artık. Bu da bizi bir sonraki maddeye, yani çocuklara getirmekte. Gelelim dizinin kalbine, yani çocuklara. Lily'nin gördüğü o korkunç halüsinasyonların sadece travma ile açıklayamayız. Arkadaşlar öldü ama gördüğü şeyler çok daha spesifik. Şimdi gerçekliğin perdesini incelemekte fayda var. Askerlerin kazısı Derry'deki gerçeklik algısını zayıflatmakta. Pennywise'in etkisi bir radyasyon sızıntısı gibi şehre yayılmakta. Yetişkinlerin çoğu bu etkiyi kör ama zihinleri daha açık olan çocuklar bu frekansı yakalamaktalar. Şimdi kişisel korkuların yansımasına neden olan bu sızıntıya bakmakta fayda var. Ronnie'nin ölü annesini gelinlikle görmesi veya o korkunç bebekleri görmesi, rüyalarına girmesi zaten tesadüf değildir. O, yani itin kurbanlarını korkularıyla marine eder. Neden şimdi? Çünkü askerler onun kapısını çalıyorlar. Bu titreşimler çocuklarda psişik bir yankı uyandırıyor. Yani çocuklar aslında delirmiyor. Onlar yerin altındaki varlığın yaydığı sinyalleri radyo alıcısı gibi topluyorlar. Şimdi dikkat ettiyseniz Ronnie rüyasında annesini gördüğünde annesi ona "Ronnie, beni parçaladın" diyor. Bu Pennywise'in klasik manipülasyon taktiğidir. Arkadaşları birbirine düşürmek, onları izole etmek. Çünkü yalnız bir çocuk korkmuş bir çocuktur ve korkmuş bir çocuk lezzetlidir. Toparlayacak olursak ikinci bölüm bize şunu gösterdi. İnsanlar, yani askerler, kontrol edemeyecekleri güçlerle oynuyorlar. General Shaw'un kibri muhtemelen Derry tarihindeki en büyük felaketlerden birine, meşhur Black Spot yangınına zemin hazırlayacaklar. Teorim ise şu: askerler kazıda bir adım daha ileriye gidecek ve Pennywise kendini korumak için askeri üssü ve özellikle siyahi askerlerin topladığı Black Spot kulübüne hedef alarak büyük bir kaos yaratacaklar. Deak'in ise bu felaketten sağ kurtulup, yani bildiğimiz gibi, oradan kaçacaktır. Sizce askerler Pennywise'i yakalayabilir mi? Yoksa hepsi akşam yemeği mi olacak? Yorumlarda teorilerinizi bekliyorum. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın. Ve en önemlisi, Derry'de asla yalnız değilsiniz.